Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel yeah of course namuntlha hi ta hi kha hi vulavula hi Mapele the boss loyi hi nga ta hi kha hi n'wi link of course na manager Philani and then hi tlhela hi vulavula na hi timhaka ta psychology. Yeah, I think a hi sunguleni hi Psycho once hi nghenela ya va Mapele of course. So ka siku namuntlha of course ra ti-one ta March ni fike ni scroll ka akhawunti ya psychology as you can see. Loko ni fika ni scroll ni fike ni kuma ku hayi ku na quick update here as you can see. Psycho la i fika a hi kombisa ku hayi album ya yena yi herini and a nga chuhangi as you can see kwalano. A ku hayi yi ti fana na yena n'winyi wa yona a hi munhu wo chuhachuha ni way of course. A ku takasiwe a tihupi a ku good Friday i ya ek psychology independent i ri i ya yena. So hayi quick update ya kona i ku Psycho album ya yena yi herini, hopefully i chaye swona because matihlo ya ta ya ri ka yena ku twa ku i tisa yini as an independent artist, hi ku vanhu vo tala va kombisa ku minkarhi liya a tshembele ka Dr Joe Shirimani, sweswiwa a tshembele ka Hosi Ngove, so a nga he disappoint. Okay. And then of course hi vuya ka mhaka ya Mapele na manager Philani. So ku na post yin'wana Mapele a nga yi tsala laha guys. I feel like post leyi loko ni yi hlaye kahle over and over again ku a yi yisiwa ka manager Philani, tani kha ni mi hlamusela ku why. Okay, fika a tsala this post Mapele the boss la nga fa tsala ku again guys, swo bejabeja swi na khombo rin'we ku ya hi mina, since u wina hi luck and ku nga ri na ndlela yo vitana luck every time loko u lava mali, it means possibility yo u dyiwa mali n'hweti yi ze yi hela u kala na mali yo xava xinkwa yi kona. Okay, before ni continue ngopfu mi nga mi kha mi swi tiva ku la ka Gaza laha manager Philani yi kombisa ku yi tirha ka Betway, hinkwenu ha swi tiva sweswo. Na mi va mi kha mi famba na this logic mi kota ku swi twisa ku ni zama ku hlamusela yini. So u fika a kha a kombisa ku u ta pulana njhani vutomi bya wena hi mali yo today yi kona mundzuku a yi kona kumbe yi kona. Okay, n'wina mi nga si va ku addicted lelani. Okay, oh okay, line la yi kombisaka Mapele the boss if yi nga se va addicted hi nga beji. Okay, a ku gambling yi ta mi hluphekisa, yi hluphekisa na lava va nga tshembela eka n'wina. Honestly, I can't think of any gambling addict yo a yi kombeli mali. Okay, a ku especially ka vanhu vo no beja a va beji. So after loko ni yi hlayini this post ni fike ni kuma ku manager Philani previously a ya ha ku tsala this post, of course a swi related ngopfu na mhaka ya movha ya yona kha yi kombela donations as you can see. So ku hi minkarhi liya loko ni languta ti-post leti a ku sungule ya manager Philani yi postiwe endzhaku ku tala Mapele a nga zanga teka a ku ri few hours, a nga zanga teka na vo ma 5 hours. Laha mina personally I believe ku post liya Mapele liya kahle kahle a ku gegiwa ngopfu manager Philani because hi yona normal yi kombisa ku yi tirha ka Betway, right? And as we can see loko yi kombela donations clear leswi vula ku a yi afford sweswiwa ku va yi maybe yi lava ku lunghisa movha because yi tshembele ka mali yo ta a yi ti ya ta a yi ti ma yi kuma na mhaka leyiwa. Before hi tlhela ka Mapele mina ni ngo vheta ni vona loko manager Philani loko yi immediately yi heta ku yi lunghisa movha leyi, mina ni nga suggest-a ku yi vheta yi hambana na yona once yi kuma something reliable because ku ya hi this rate considering the fact ku a yi tirha hi yona movha liya mara sweswiwa yi fike yi va na yi onhaka yi tsandzeka ku yi lunghisa like yi kombela donations, swi vula ku na loko yi ya onhaka kambe kambe yi ta tlhela yi kombela donations. Swi vula ku a yi koti ku yi afforda. So xa best mina ni nga ku hayi a yi kumi yin'wana such as a Toyota or Suzuki and stuff like that. Okay, ho manager Philani ku kombisa ku ingaku i swi vonile ku mhaka leyi ingaku ku nga kha gigiwa yena i fika a responda guys. Mi ngo twi na ku ni menemene mara i respondini Philani as you can see kwalano. So hi fika hi vona manager Philani of course yi fika yi kombisa kwalano yi ku good advice boss, I always advise my members at Gaza Betway tips that fortune favors the brave. All I have is Betway and Hollywood bet. Oh, okay. People must bet with what they will afford to lose. Okay. Mara ku hi statement xa manager la swi tiva kombe na ku Mapele ku hi statement xa lexi hi nga xi vona maybe somehow a nga va a ri right because swi komba ku na yona manager Philani Betway laha yi nga yi bini because loko yi ze yi kombela ti-donations swi vula ku maybe ndlela ya yona yo beja a yi le ku tirheni mani kuma yona mhaka leyiwa. Then tlhela kombisa ku in life we take risks that will benefit us differently, like you what you do not chava cause swi lava plan and kahle kahle everything we do in life it's gambling, it's either you win or lose. If you don't know ku Mapele i xavisa yena, a ni tivi mina, a ni la ku swi vula mina, a na ha na proof ya swona. Okay, and a kombisa ku like music, you spend money on recording expecting a profit, ivi va nga xavi, va tlhela va nga ku buki, so it's a win or lose. Xikwembu xa swi tiva. Naswona statement xa manager Philani ka music la a xi kahle kahle a yo respond in a way yo gega, mara yi swi tumbeta, yi gega Mapele, because Mapele, yes, wa release ti-albums, mara clearly Mapele a hi munhu loyi a va a kha bukiwa and stuff like that. Ma yi kuma yena mhaka leyi. Even then a tlhela kombisa ku ivi even nguvu ya Jesu yi bejeriwile ku ri yi ta va ya mani. Okay, ni vule yi kha yi sukile nyana la ka ti-comments loko ni nghena la. I think Mapele the Boss yi tlhela a vuya kambe, so ni vhete ni swi vona ku no guys, ma swi vona ku leswi ni nga swi hlayisa swona, ni vhete ni ku no man, why na ku mhaka leyiwa Mapele himpela a gega ya nani i manager Philani in some way. So i tlhela fika a kombisa Mapele the Boss kwala, fika a tsala ku Philani, I will not compare it to music. Ka music ku na munhu a wu endla as a hobby just like me, not expecting, not really expecting money in return, because I have enough ku kota ku hanya. Sorry, Mapele a nga endleli mali music, a ni tivi guys. For something like music i spenda mali for nothing. Ey, eyi, yaleyo yi lava debate kahle kahle na Mapele the Boss, ku how can you invest in something without expecting a profit as a businessman? Mapele i businessman, mara ka music i ri o investa for nothing. A ni tivi, maybe ne. Okay, i nga tlhela kombisa, I guess the biggest problem ni nga na yona hi gambling i ku gamblers go around va kombela mali yo gembula, especially from people lava nga gembuleki. Hayi, areds areds. Manager Philani, I remember yi tshame yi kombela na vouchers siku rin'wani hi post straight koko a ni nga bangi screenshot. I think ya kombela, mara yona, honestly speaking, manager Philani yi va yi kha yi kombela ti-voucher and stuff like that. Ku vulavula ntiyiso, it does. Okay, ni tlhela kombisa ku loko hi va tsona va nga hi hlamuli. So if you do that, does it mean ku mali leyi u affordaka ku yi luza hi leyo nyikiwa? Okay, hayi, a ri dzo ya hansi hi vona ku manager Philani yi vuye kwini. Yi fike yi kombisa ku mina I will never ask money for betting. Ah, Philani wa hemba. Ah, manager Philani, you are lying. Ah, manager Philani, you are lying. Oh, futhi gaga xexo xi nga hi komba ti-proof. A ni la a yi vangi specific ku ka munhu loyi a betaku. Gagashi yi tshama yi kha yi kombela mali ya voucher. A swi lo yini, mara na ti-video a ti a ti endliwa ti-live video yi kha yi kombisa ku a hi ku i nyike 300 ya voucher and stuff like that, say hey, one expose and stuff like that. I nga tlhela kombisa ku I have car problems. As for my donations, and you are welcome to put a hand. Mapela tlhela ya kamba ku my guess is you have asked for money yo xava voucher in the past, but forgive me if I'm wrong. Ah, you're right, Mapele kwalano. Honestly speaking, you are right. Manager Philani yi ti lavi ti-vouchers. I think yi tshame yi tsala poster man siku rin'wana, post straight. Hi nga vuli ngopfu for from Gagash, ma yi kuma na mhaka leyiwa. So mo swa ku mhaka leyi fambise ku yini. Hence mina I'm saying ku ri I personally believe ku ri Mapele the Boss poster leyiwa a yi tsalela ngopfu ku va kha gega manager Philani endzhaku ka loko movha wo yi onhakini, yi tsandzeka ku va yi wu lunghisa. Obvious, loko byi yi kombela donations, swi obvious, why would you ask for donations from others if you can afford? Because mi nga kuma ku vo tala na lava nga ti donate and stuff like that va ha na movha. Ma yi kuma yena mhaka ya mina la. So ku kombisa ku Mapele felt guilty about this matter. Ni vone a fika a posta another post la ri karhi a responda to this ko ku post ku yi lehini guys, video ya ku yi nga leha ku xwa hi ho ni zama ku pause la ni vona ku na ku ni nga yi summarize njhani. So ka first paragraph yi kombisa ku hayi, swilo leswi a swi tsalaka yena kahle swi based on his personal experiences. Ma yi kuma yena mhaka leyi, u tsalela ku va a dyondzisa vanhu and stuff like that. So a kombisa ku there is no way yo ni nga tsala swilo leswi swi ku tsakisaka ntsena all the time, because a ni tsali swilo hi xikongomelo xo ku entertain-a, swo boha some of my passages ti pfa ti ba mbilu. Okay. A kombisa ku number one a vulavula hi maturity, maturity ta hina a ti ringani and stuff like that. Phela mina I also remember mhaka leyi minkarhi leyi loko a gega Gagash Mapele minkarhi liya nakona i kanetile mi nga mi swi hleketa mara a hi swi vona ku yi ya ko post ka Gagash ka timhaka ta xitandi a hi swi tiva ku Mapele I'm not sure why a defend but a redzi. And he also wrote a statement here. Hey, mina vo swi leyini guys, I think ish a ni tivi maybe mi ngo ba pause mi hlaya because video ku yi nga leha ngo yi ze yi borha mani kuma yana. Swi tlhela kombisa ku if yena person a believe ku gambling yi wrong yena i ta swi tsala of course ka personal ka timeline ya yena and stuff like that a nyika ti-reasons. So if na munhu a believe ku a swi wrong and stuff like that, of course i ta va na ti-reasons ta yena like yena mhaka leyiwa. But yena yi kombisa ku yena kahle kahle intention ya yena i ku va a kha a dyondzisa vanhu like vana ho i la ku oh okay i la ku dyondzisa vana va yena in other words mahanyelo ya kahle okay. Swi tlhela kombisa ku ti-drugs kahle kahle na gambling hi yena like in terms of addictions i swi vona ku ri xilo xin'we as you can see kwalano ende swi nga ku onhela muti u nga xavisa nhundzu wa ya rehab wa kombela timali in the end wa hlambanyisa hikuva ku gambling yi na much bigger market hence mi kwata mi tele whenever I bring this subject up. Okay. So a hansi hansi tlhela kombisa kwalano ku ti-post ta yena kahle kahle they are intended to educate. His intention is not to get likes but to educate a ni swi mi swi vona kwala mara kun'wana Mapele the boss hayi a ngo va a tumbela mara mhaka leyi loko ni yi langutisile mina a ha hamboyini guys wa mhaka kho yo swo fika ku va na coincidence yo loko manager plan leyi yi nga duma hi ku beja yi kombele ti-donations laha a vheta a tsala hi swona na ni i Mapele hi khe hi swi tiva ku manager plan of course yi ri tirha ka Betway. Ah guys, I feel like a yi a yi ya kona mhaka leyi ku hi mina okay hi leswo. Loko se hi vona munhu a nyamalala hala ka Facebook or TikTok, Instagram hinkwako kwalayani a swi tivi swi bele ndzeni i nge nyamalali njhe njhe e-e swi bele ndzeni na hemba akani a swi bele ndzeni endzeni pho loko ya vuya to vona munhu se a cincile swo vafana.